Jompui jola blogo khobjak gengrai kamio lama hamya tipra sarokni jaijor swnamjakya tipra sarokni jwngjak 25 বছর CPM হাফাং আচুগৈ থাঙ্কা abni yagulo BJP হাফাং 5 বছর আচুগৈ tongo abo pointono tipra sarokni lama haikeba school rok tui nungjangnai rok abo pointono subidar gwerui gengrai kamio tipra sarokni jwngjal belai kheno kotor nugjagui tongkha abono naimung obono simung tipra sarokni kamio hingke tamni bial nanang tamni obahai nanang norok chayoi nai tongdi jini ha chúng tôi làm hàng khai nó hiểm thô có và tôi vô ra khai mi mani bây giờ nó có bôi xe hột bây giờ thằng này ta bốc tôi và tôi vô ra ông phi này ông cả u làm nó asol samong nang ta o lama angkha tabuk sorkarni bororok senam mane senamnani bagui abo estimate khayei sui tlangjak da telangjak কিন্তু 2-3 বছর আগে 2-3 বছর আগে Engka tabuk poncono senamjakya ya engka abono nung tabuk senamjakya to engka abono o lamano tabuk nung senamna da musung ulama no asol senamnan mucungo lama kahamong khai him thogo thang thogo engke school college rogo je oroni je cherai rok pori tongnai rok khati haba rogo thanai rok o lama tui mang da lai tong omo lama toi no ayang sekut para cherai rok omo toi no himo omo bo kami kelai abo sekun para gongrai para sonrai para omo biango pai o lama omo ekdom tampoi thangmano tampui thangmano lama engke yango engke ayang khai chompok nokor bidi bazar jompui bebang thangmano genang tabuk hapang not nung tam kok kesarna musung sari o lamani bagui lamani bagui to lama kaham ong nani no mucung ta lama kaham ong khai to joto no tong thogo him thogo tabuk wa to yora ong khai to him thog ya drmi mani engke nini sinimung nini mung tamo ani mung snan joy rangkol om bo andro kelai blok rok tamo bobo blok 7 bobo jompui jompui blok andro khobjaguna bo belai kena hambai engko oroni je poribar koita rok tongna ro oro to gongrai kami tong rangkol mane koita poribar kana 32-33 rok engko tuini jingjar rok do bahai tui rok tôi bơ kaham khai man thok ya tui bo maya supply rok kajak da supply to kaya hi motify ya do ha suk jaro tunya hambai